ile sofa malo le 𝚟𝚑𝚡 le alu malena ia e tau whalofa ma whatalofa toi le tau tua mla unanga le Global Kingdom TV ile nei vaenga o le fiafi lea ua tolu sumalwala minute e leitu wha o le Manai o le Manava ma wenga o le whauina neo tātou 𝚟𝚑𝚡 ma loa fua i lawa maua le alofa o tātou tapa o sili langu lea ua mwhaifoi antoi te mailo tau soifua ma sa uni ola vai i lona alofa ma lona anga lei i le matangofio le li whatalofa tuai so tātou aina pele le whatuatua ma lo le ngā le lue ne yaso whenga iai foi ma lava singa mai so tiute ma so se whaiva o lo tau ngā lue ai
vi ia ma vi ia o le tua e whatalo whātu I lau o le tala le iau whalupenga le au whainga luenga tofia le tua I so se maota ma so se laua I so se whatawhaitaulanga ma lo le on sa I lau tau pito la au ma lo te talu ma lo tapuai ia wase manui o Samoa mo le tua I wha ma lo na I tātou tua asina sina ta mamtina ma tuolo la tu fail favor po ia wase manui o tātou atunu mai se ainga mai kalisia ma lo le ono sa'i le ni aso I whatalo whātu foi mo ma pa anga tātou o nanga Global Kingdom TV ma lo le soifua muia I la to umalawa lo mumuta ia tātou po kalami le aso I le tua ma lo whaaftaile ngā lulue ma lo le lulufa I le tua malona whina ngalu I le tua le fiafi leo tātou mapu mai ngā luenga o le aso le ise tala whaanoa tātou langona ina ia na o le matango fio le tua malona whaamaona leo o tātou sapa Italia I nei vaenga o le fiafi ma lo ngā lulue ma lo foi e la tausa la usu I tuta mawhai wa le aso leo wanga I atu I mota malawa vi ia ma vi ia o le tua I lumanga li lei wha malo atu foi e la tau leo wai lungo le ala leo wanga I atu whaliwhainga luenga le vaenga o le fiafi ma lo foi leo omsai leo wa amatalia ngā luenga le fiafi ia vi ia le tua e le whangaloina le whatalofa ne tātou sponsors lo langolangoina le tātou nanga whatalofa tua e la tau umalawa o lo o whapenau na langolang sua ma alolofa I le li ia walawa le tala ina o lona whingalo whaftai langolango whaftai le manatu I le tua malona whingalo ia e le suia upua mātou talo ia whamanuia le tua I lautou au unanga le tunu mai se tautoina o na i tātou tangata Samoa ia le tua e whatalo whātu fo le nea fiafi ia I paanga masanya tātou o unanga I lea taimi ma le taimi le aso ma le aso I la tō mwhain whaungoina taimi au wā le tātou Manai o le Manava o Galuega ia vi ia le tua ma lo le ono sa ma lo le whaatoitoi ma lo foi le folau le nei aso ia le ilawa se mea e whaintai le tua le fau tātou tini tau no mai I ngā luenga whai o le nei aso e vi ia le tua I lona mtautia ma lona mana whai wawenga tai manui atu si o tātou atu nui maota malawa mai se ainga o lo whaatale mai o le da fiafili nei o tātou Manai o le Manava o Galuega naua sila mai I lunga o tātou polokalami o le tātou tala noe le saia 5.5 o le valaulia whaaloalo le foi ua tātou mapu mai vai ainga baitau mafu ne fiafi ia stau singa whaaleanganga mo oi se whaalumanga le leino oi le nei foi a fiafi na waleanga atu I tāpua inga fiafi a mai so taimi whaaleainga a mai se foi o le taimi lava oi masio ainga siau whanau masio tolua ina ia tātou whaamalolosi ia o lo tala noa mai le tātou Manai o le Manava o Galuega le fiafi o le valaulia whaaloalo o I o lo ta oto ai se whamanianga le atua mo tātou o no le vala aulia e maua I whamanianga o le vala aulia e whapena ona iai le mamalu o le atua e manuia ai ona tangata no I ala le atua le nea fiafi le atua I lana taita inga malana whaasino manga o lona whitalai mai a tātou maua I pea se Manai mo oi lea fiafi ma lea fiafi ia Samoa lo mai a inga le tala le lei ia tapo I mai o la tātou anga e tātou Manai o le Manava o Galuega awani ngalo ia oi tautua nalo saunga le mūlanga ia tu I lungo ala ia mai se fo I la tau leo fia ngai mga Galuega le nea fiafi ia tautua nalo saunga le mū o le valaulia whaaloalo o le tau alanga al perfecto isaia I le nuu o le tua ina ia latou manuia ina ia latou maua le mamalu o le tua ua vala auina ai latou whapele upo al perfecta I le nuu o lo whapea ona whetalai mai o Iova o tou uma o e fiainu o mai I le vai
o tau uma o e fiainu o mai ai le vai a toa mau tau o le aini tupe o maia I nā whaatau ma ai I ia le atua o le tau alanga o le wala au alofa o le tonga atu o le perfecta ili nuu o mai o tau uma o e fiainu o mai ai le vai o le ata o le tangata o Yesu Keriso e inu malia e tangata e leto e maua Yesu e te leto e fiainu maua Yesu e maua mea uma e leo tala al perfecta ili nuu a toa ma o tou o le aini tupe a toa ma o tou o le aini tupe o maia I nā whaatau ma ai ia o tou o mai lava ma whaatau le waina ma le suau ai le ai se tupe e le ai fo'i se tau e whaatau ai o le whamanuyanga lea le atua lewa ia wala awina ilo na nuu o tau uma o e fiainu o mai le vai e leo le ata leo le whaolatanga lo tātou li o Yesu Keriso lo tātou sapa Italia I le nei soifuanga o lo tātou iai a o le teime te ngā lalai o lo o iai le Keriso o I o le vaiola a o le teime le ai ni a tātou tupe tātou te o atu ma whaatau mai le waina ma le sua au o whemea e le ai se tupe whaatau ai I ia lele si o whamanuyanga le tua o le mea wa uma o na tō mai e le tua o ana whamanuyanga mo le tangata ia lele e la le teime tātou te ngā lala I le fiainu ai se le vai tātou te inu ai Manai a foi fam na tu ne fiaf to siaki po sa o le vai na te inu ai o e inu le vai o tangata o Yesu Keriso o I o le vai yola e a Yesu il fine Samaria I lungo le vai eli le vai na te fiainu ai o le vai o te avatu ia te oi e te le te fiainu lava e o lava I le whaavau ia leli e le ngatala o tala noa mai le perfecta I le nuu ia I la tau o fiainu ai fai mai atoa fo'i ma o tau o lein tupe ia masalo o le tōtele o le ivas fulpasene o le valus fulpasene ia o nei lava soifuanga o lo tātou sa ili le tamau ainga le manuia ia te tau o tātou manuia ai fai mai le wala au o le perfecta o feta laile e tua e loe faile o tau umo e fiainu a toa ma e wale ini tupe o mai le vai tau te inu ai ma o mai tau te whaatau ai maa ai le whaatau wa I ia le li whaatau le waina o le ata o le toto o Yesu Keriso ma le sua au o le ata o le whaau unga le anganga ia ai le se tupe le fo I se tau e whaatau wa ni ia le li Natu ne fiafi atono nawa e fo I lo mota mo lo lawa ia mai mo whaafonga mai fo I mai mawhau po le ase tau singo le ainga le ne fiafi ai aone ngalo I ate oe e sili lava Yesu Keriso o I o le vaiola o ia na te wha tumuina le ngā lala o tātou tangata e na te wha inu mia le ngā lala o tātou tangata o ia na te whaatotoina le mana o tātou lutu. E meila I o le tala al perfecta le lu. I nā o mai e whaatau ma a ai. I au tau o mai ma whaatau le waina ma le suau. Le ai se tupe. E le ai fo I se tau. E ave fua. Tātou lava I al tātou le fiata lia o le vaiola o Yesu Keriso. E whai mele alanga al perfecta. O tau umo e fiainu o mai le vai a toa mo tau o leini tupe o maia na whaatau ma ai na whaatau le waina ma le suau a e le ai se tupe a wae le ai fo'i so na tau e whaataua I ia le li o le whaamanatu lea le perfecta I le nuu ina ia lātou I loa o Yesu Keriso I o le vaiola
Pe mela yo tala perfecta I lo le le tua. O le ata fo I lea mo le kale sia ke riso. E sila fia le tua le mea laia. Lai sawa vali ele nu. Pe mela yo le tua le perfecta fai atu le nu. Se ale mea tau te avatu o iau tau tupe I mea le aini mea ai. Ma avatu mea na tinga ai o tau I mea ele maa o na ai o tau. Ni ia le li. Na ia I na. Ni ia le tua. Fe atu le perfecta le nu. E mai le o le perfecta le nu. Se I matua whaalongo longo ma ia o tau le leo ma le siu fofonga o le atua. Ma o tau a ai mea le lei. E fia fo I o tau loto I mea lololo. Hallelujah. Tonu le te mai mo whaafunga mai sa molo watu pele. Wa inu malia I whaamanu yanga le atua. Lewa tatou sapi ma o malie. Tatou winu I whaamanu yanga le atua. Ono tatou wola usu sta I le atua. Ia le tua. Ele o perfecta sale mea tau te avatu ai au tau tupe I mea le ini mea ai. Ma avatu mea na tinga ai au tau I mea ele maa una ai au tau. Amen. Mele o perfecta le nu. Se I matua whaalongo longo mai ia si tonga Yova. Mau tau a ai mea le lei. Wow. Ai sea. I loa leia le atua e fia fo I le nuu. Mai sila fia le leia le atua, loto le nuu. E fia I la tauia, I mea lololo. Hallelujah. Mi ia le li. Mele o perfecta le nuu. Ma nai o manava o ngaluenga le fiafi. O se toi whaamanatu fo I lea ma se toi whafangu leia te I tātou. Ina ia tātou I loa, o le atua, o ia o loo whapenao na atu I le foe ma le wili whaasoso mai le manuia mo I tātou, o le finangalo o le atua, ia tō sina atu o tātou tangata I lona pa ia, ma lona mamalu, ma lona mata ngō fie. Whai mele o perfecta le nuku. Wa I mai ia o tau talinga, ma o tau o mai le atua. Mau tau tau fo'i mai le atua. Ia matua I whaalolongo mai o tau. E o lai o tau anganga. O te o sia fo'i le whea ngainga e whaavau ma o tau. O mea lofa ia. Na fola ina e tā vita. Lo o tau ta mai whaamaoni lava. Hallelujah. Ele ngata o se walaulia ina ia matua. Ma ona I tātou, inu malia I tātou. A o se wala au lia o loo iai le taita inga le atua I o tātou tangata. E whaapei o na whai e le atua I lona no. Le matango fie la o le mea lea. O le wala au lia lea. O se wala au lia o loo ta oto I lea. Le loto wha maa ngalo le atua I lona no. Vi ia le li. Ia le atua. Tātou te iloi I tala al perfecta no whaile nu. Wai mai au tau talinga, I nā matua I whaalolongo au tau le aso nei. E ola ai au tau anganga, te iloa taimia tātou te whaamaua lalo ai. Taimia tātou te whaato ese I le atua, e le toi mana tua e le atua tātou soli tu la whono malama. Ai whaola ina e le atua o tātou anganga. Whai mele o le perfecta, Israel o te o sia fo I le whea ngainga e whaavavau ma o tau. Amene. O mea alofa ia na fola ina mai elo o tau ta mao ta vita. O ia o tangata wha maoni. O ia o tangata ele leile la mawhtanga maletua. Whe mele o perfecta o Isaia, o te avatua fo. O ia e whaima moli maule no. O leo watala noa ia tangata o Isaia. Il tangata o tāvita, o le tai mua ma le pule I le no. Amene. Di ia le atua pe o tātou whasoa, o le wala ulia o lo iei whaamanu yanga le atua. O le wala ulia o lo iei le tai inga le atua le no.
o le wala aulia o lo iai le whaamanga le tua le nui. Aia, lea ua o mai tātou i le vaenga leo tātou tu swaitau. Kai mai o le wala aulia lea ua iai le whea ngainga toi whaamanatu o le perfecta le nui. Lo o tau ta mao ta vita. Whaau tau te avatua ia te autou. E whaima mo li mau i le nui. O ia lea na whaima taimua ma le pule i le nui. Amene. I ia lea tua. E mele o tala perfecta le nui. E le ngata o te avatua ta vita lo o tau ta mai whaima mo li mau ia te autou. A o i le taimi e wala au ai nu ese o i la tau o e sa le iloa. O nu ese fo i sa la tau le iloa le atua. Fai maila i o le perfecta le nui. La tau te tau feituli ma ia te oi. Ai sea ona o oi o Iova lo la tau atua. Ma le pa ia o Israel. A wawa tau le leia oi. Amene. Lea ua tau le leia i tātou o nu ese. Lea ua whaamamaluina i tātou oi. Tātou o tangata o nu ese. Lea ua iai le whaamanuianga le atua. Ia te i tātou oi o tangata o nu ese. I ia le li. I ia le atua. Whai maila i o perfecta le nu. Israel. I au tau sa ili a Iova manu o mawhai o na maua o ia. I au tau wala a watu ia te ia. Manu o lata mai o ia. Amene. E whawheon tātou sa ili a Iova. E whawheon tātou wala a watu ia te ia. Mea mua whai mea perfecta le nu. Ia la fua i e le wa mi o le angalo na ala. Ma le tangata nga sala pe ia leli ia la foai e ia ona manatu. Amene. E whawheon tātou sa ili a Iova manu o mawhai o na maua o ia. E whawhewheon tātou wala watu ia te ia manu o lata mai o ia. La foai a tātou wa mio leanga. Amene. Male tangata sala ia la fuai e ia o na manatu. Praise the Lord. Maila i o perfecta le lu. E le ngata e la fuai e le ua mi o leanga lo nala. A ia whapena foi na la fuai e tangata sala i o na lava manatu. A ia foi mai ai owa. O na lofa mai ai lea o ia yate o tau. Amene. Foi mai lea tua. Awana te matua whaamanga loina a o tau soli tu la fono. Ia leli. Praise the Lord. Manai a tele whaamnatu perfecta li. Awa o tau manatu. Ele o manatu ia o le tua. O tau wala, ele o wala ia o le tua. Lolue, ua whita lai mai iai Iova o au. Awai pei ona sili ona maua lunga o le langi laulang. Ua whapea foi ona sili ona maua lunga o na ala i o tātou ala. Ma ona manatu i sili ona maua lunga i o tātou manatu. Amen. Sa ili le tua manu o mawhai ona maua o ia. Wala au atu ia te ia manu o lata mai o ia. Praise the Lord. Te wala nā tātou te sā ili atua i le atua. Te wala nā tātou te wala au atua i le atua. Ina ia la fwa i e le wā mi o le angalo nāla. Ma le tangata sala ia la fwa i e ia ona manatu. I ia le li. I ia le atua. Praise the Lord. O le wha manu ianga le nu. Ina wala tau talia le wala au lia. Ina wala tau talia le wala au whaalo alu. Mailo la tau atua i le tangata o le atua. Na ia au maia le si ufofonga i o wai totonu le nu. Me leo tala le perfecta le nu. Tangata o Isaia. A wai pei ona toto ifo le ua maliki ona mai le langu. Ai le toi fo i atu i ai. Mata ngofi.
e whaapei ona tuto ifo le ua ma le kiona mai le lang e le toi fo I ia le li o le ua sau wha manuianga sau tua whawha le tua palasi lungo le mu whai maila I o le tala perfecta le mu wha manuianga wau tau maua o le wha maanga longa le tua o manuia o le tua o le taita inga le tua ia te utou ai le toi fo yatu I le tua ai peita e whasu usuina ai lea le lau ele ele ma fua mai ai ma totongo mai ai ma tupu mai ai saito I le lulu saito ma me ai I le wa ai ai le matango fio le ko le tua amen praise the Lord ai maila I o le tua le perfect ai fai yatu I lonu e whaapea fo'i la upu e alu atu I lo mutu e le fo'i fua maila upu ai peitai e whaia le mea o te loto iai e manuia fo'i le mea o te awina atu iai wow amene e whaapena uma le upu a le tua e whaapeo na tuto ifo le ua ma le kiona mai le langa e le toi fo'i atu I le tua e le toi fo'i atu I le mea na sau ai ai peitai ina ia whaasusu ina ai le lau ele ma fua mai ai ma totongo mai ai ma tupu mai ai mo le lulu saito amene I ia le tua e whaapena fo'i lea le upua le tua e awina atu pa mai le fofonga o le tua mai e le toi fo'i fua mai e le toi fo'i le upua le tua I le tua e malele lo le tua o malele lana upu I ia le li e le fo'i fua le upua le tua ai peitai e whaia le mea e loto I ai le tua e manuia fo'i le mea e awina I ai e le tua lana upu amene praise the Lord mai le o tatou manai o le manava o galuega le me fiafi o le vala aulia whaaloalo lea le tua le lona nuu na latou osi whamai lona nuu o le iko I mata o le tua lona nuu o le pele ma le fatu o le tua a wātou te o atu ma le fiafia e taitaina fo'i o tou ma le manuia o atu maunga e leo te tele ma ala langa fiafia I o tou lulu e patili ma fo'i la au uma o le vau yate o tou hallelujah praise the Lord ai vai le matango fia o le tangata wa palasi ai le upu le tua I lona loto le ele o lona loto ea e taitaina I latou e le tua e manuia I latou I le tua e whaapei latou o atu maunga e leo te tele ma ala langa fia I o latou fe me o ai la au umo le vau e pati lima I luma o I latou hallelujah amene e le ngata ua whaailoa mai le upu le tua ia te tātou ma wha manatu mai le upu le tua ia te tātou le ese senga ma le mamao le vao le tua ma le tangata a leo ia momoli mai ia te tātou le ngaluenga fua le tua e ta awi mai ia tua le winga monio lana upu fetalai ma I tātou hallelujah amen e whapena uma le upua le tua e pei o le ua ma le kiona e totoifo mai le langa e whasusuina ai le lau le ele e whapena le upua le tua so se upua e pa mai fufonga o le tua e lefo I fua le upua le tua ai whataunuina le mea na awina mai ai lana upu praise the Lord hallelujah a ola le taimi e sau ai le upu le tua po le leo whaperofitanga le tua amen e whapenao na manuia tangata e taitaina tangata umai le nganga o le tua praise the Lord
Whaumala i o tātou Manai o Manava o Galuega nefia. Leo le fionga le tua. O le mai e tupu a ele pe rose su ya ile la au tuitui. E tupu a e fo'i le atasi e su ya ile o monga. E fai fo'i mai ngoa e vi ai o. E fai fo'i ma wha longa e wha wabau e le mabai. Amen. Le upu le ale atu. Reisa. E se le loto a fionga ale atu. Manai o le Manava o Galuega. Atala noa le pe rose o lo tala noa le o. Atala noa le pe rose o lo tala noa i wha mangianga ale atu. Ai whai mea e tupu a ele pe rose e su ya ile la au tuitui. La au tuitui o lo tala noa i whetupu ma wha malaia. La au tuitui o lo tala noa i mea leanga u malamo le nila o langa. Ai whai mai le atu. Profeta whai atu i lo no. E tupu a ele pe rose e su ya ile la au tuitui. Lo ainga i la fiafile nei. A o le teimi tātou te wha maoni ai le upu a le atua. O si tai le upu a le atua. Whaalongo le upu a le atua, whai maila ia. E tupu a ele pe rose su ya ile la au tuitui. Mea uma na whapena o na le manuia o tātou wola. Leo o tupu mailea. Tupu maile pe rose su ya ile la au tuitui. O lo tala noa i le ola, o lo tala noa le whaamanuianga le atua. O lo tala noa i le waina ma le sua upu. Vi ia le alii. Praise the Lord. E tupu a e foilea le atasi e su ya i le o mongu. Ni ia le tua. E se le matautia o le fionga le tua. Lea ua whai ma wha manuianga ia te itatu. Fe mai e whai fo'i mai ngoa e vi ia ai oba. Amene. E whai fo'i mai ngoa e vi ai o se o tilo atu ai le. Isaia lom tau pe whasu matasi. Whasu matasi le Isaia whai mai leo whai upo e sfumala iwa. O te avatu le lau ele lafu wā, le a rasi, ma le se tima, ma le a tasi. Amen. E whai mai le atua ia Isaia, whai atu le ni. E tupu a e fo'i le a tasi e su ya i le o mongu. Wow. A tasi e tala noa i le. Tala noa i manuia, e tala noa i le ola, o wha manuianga mai le atua. La ase mea matutu o tātou soifuanga o lo tātou iai. O whaatupu e le atua le pe rosi male atasi o tātou tangata. Tātou te manuia. E whai ma whaailonga o le alofa tu no le atua mo oe malo ainga. Pei o na whai e le atua ilona nu. E whai fo'i mai ngoa e vi i ai o. E whai fo'i ma whaailonga e vi. E whaavavau e le mawai atu lawa. E vi ia ai le atua. Amen. O tātou Manai na Manava o Galuega. E pati lima la au o le vau. E alalanga fia atu maunga i luma iate o tau. Fe mai e taita inga foi o tau e le atua. Male manuia. Le anga o le atua lea. Lea tātou te sa ili atu iai manu o mawhai o na maua o ia. O le atua lea tātou te a wala au atu iai manu o lata mai o ia. Whea tātou sa ili tātou wala au i le atua. Ia whapenao nā. La fua i e lewa mi o le angalo nālo. Ma le tangata ngā sala ngā te la fua i lona manatu. Mene. E o tātou Manai na Manava o Galuega ni vaenga o le fiafi. Alofa mai le atua. E whaatoa ia te oelanga upu tātou whaasoa ili ne fiafi. Amen. Upu ale atua ele foifua. Upu ale atua ua luluinga mo i tātou ne fiafi. Wai pei o le. E pei o na toto ifo le ua ma le kiona mai le langi. Ai le toifo iatu. Ai pe tai ea whaasusu ina ele lau ele. Ma fua mai ai. Ma totongo mai ai. E tupu mai ai saito i le lulu saito. Ma me ai lewa ai. Amene. Ia whamonuia mai le tua i le whawino tute ma whaiva ne yaso ia lato uma. O loo whea ngai ma ngā luenga alo whangia i le tua. Ia tute whai o ne yaso ia.
tatou ainga le ua tapo i mai mota malawa whaamanuia tele le atua i le whiangai ma ngā luenga whaaipo le nea fiafi ia vi ia le atua ma lo fo i le tau atai ma lo fo i le ono sa ia i la ta umalawa na useu tute ma whaiwa ne aso ia anga le atu le atua ia te oe ma lo ainga o le vala au lia whaalo alo o le vala au lia mai le atua o lo o iai ana whaamanuianga o lo o iai lana taitainga o lo o iai le whaamanga longa le atua o lo o iai fo i malea ma le toe fuataina ma le ola whaafowina mai le atua e peio le pe rose su iai la au tuitui e peio le atasi su iai le la au o ngongu whamanuia le atua ia te oi sa mo le nea fiafi whamangalo fo i se tala ua le longo malia i lau whaafonga alofa mai le atua ianga le leia te oe sa molo watu. Ele manai o Manava o Galuega tātou toi whilai le aso atai au i alofa sili ese o tātou tapa o sili langu. Ia o tātou pokalame o lo mulmul mai o tātou taulanga fiafi saunia mtapena ina o tamai a fiu. E maise o tātou pokalame whaipo nei aso o te le mai le tala le leia i e suke viso. Tapena ina e lana uauna ia pasta Montevilli ia mai Perth Australia alofangia i le tua ngā luenga whai o nei aso whaamanuia le tua so tātou ainga soifua mai amanuia. Solo mai maunga luluina mea uma te tele le ngongolo le sami o te le fefe o tahuntai o elo atua le le sami le fanua pe solo mai maunga luluina mea uma te tele le ngongolo le sami o te le fefe o tautai le
Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚢𝚘, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚢𝚘, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚢𝚘 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚢𝚘 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.